Banyak banget layangan di sini, layang-layang berbagai macam bentuk. Banyak banget yang hadir. Para YouTuber juga banyak di sini untuk melihat layang-layang. Juga ada layang naga di sana. Coraknya warna-warni, guys. Weh, datang aja, full, banyak sekali, guys. Bisa buat hiburan nih. Ini yang dari Miri Cinde. Ada juga satu tim tuh, kepala sukunya itu yang di sana tuh, kaos biru itu. Oke, kita sambil jalan, guys. Tuh bentuk ada kepiting, ada burung hantu, ada naga, burung, macam-macam pokoknya. Banyak sekali keindahan yang ada di langit area Purwantoro, guys. Itu yang polos juga ada. Terus di belah sana tuh naganya banyak sekali. Oke, guys, hiburan alternatif di Purwantoro. Kopdar, layangan ya, Jawa Tengah, Jawa Timur, ada di Tapel. Di sebelah timur jembatan Tapel Purwantoro, tepatnya di Gondang ya, persawahan Gondang. Macam-macam. Untuk naganya belum terbang, guys. Untuk naganya tuh sebelah sana tuh, jauh di sono. Suaranya sangat ramai sekali, menyenangkan. Di atas tuh banyak sekali. Wow, wow, suaranya. Banyak banget yang berdatangan, guys. Tetap prokes, karena Jawa Tengah, Jawa Timur di sini
dipenuhi layangan, guys. Namanya layangan sawangan ya. Kas biru itu dari Miri Cinde. Di jauhan untuk layangan naga udah mau diterbangkan, guys. Udah mau diterbangkan. Di atas banyak sekali. Itu tuh udah terbang tuh ya. Oke, udah terbang. Untuk layangan naga ada berapa itu? Banyak sekali di sana. Oke, bagus sekali, guys. Oke, buat kamu semuanya datang aja ke lokasi ya dari Tapel ya, guys. Ini sayangnya saya nggak ajak anak-anak nih. Pasti kalau ajak anak-anak rame di sini. Ya sudah dulu ya, guys. Gue mau ambil videonya nanti buat YouTube. Oke, dah.